Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi karamana bil Mustafa Muhammadin habibina. Alhamdulillahi salatu wassalamu alaika wal ali ayya khairal anam. Rabbun karim wa anta dzu khulqin azim fashfa' lana indal karim. Ya ayyuhal ghawsu salamullah alaika rabbini biiznillah. Wanzur ilayya sayyidi bin nadrah musilati lil hadratil aliyah amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin nabil mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa junudihi wa ansarihi jamil ikhwani minal anbiya wal mursalin wal awliya wa syuhada wa salihin wal malaikatil muqarrabin wa nakhussu ila hadrati jami' masyayikhina wa masyayikhil kiram wa asatidil kiram jami'il musannifin wal muallifin khususan ila hadrati muallif hadzal kitab asy-syekh As-Sayyid Abi Bakar Al-Ahdari Al-Yamani Asy-Syafi'i wa jami'i talamidina wa alamana wa salafuna shalih sya'ulillahi ta'ala lahum Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala rabbishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Assalatu wassalamu alayka wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah alimni wa rabbi. Bismillahirrahmanirrahim. Al-qaidatu utawi qaidah. Atsaminata asyara kang kaping 18 iku layung sabuli sakitin qaulun. Qaidah layung sabuli sakitin qaulun. Layung sabu ora bisa den bangsaaken lisakitin kedune wong kang meneng apa qaulun pengucap utawa pendapat fil hukmi. Fali hadza mongko krana arae iki layung sabuli sakitin qaulun. Lausa kata lamun meneng sapa athayibu wadon rondo indal istizani ing dalem nalikane amrih izin lam yakum mongko ora jumenengi apa asukut lam yakum mongko ora jumenengi apa asukut maqamal izni ing dalem panggonane izin qot'an kelawan mesti. Iklam hudita annahu la yungsabu li sakitin qaulun kama qad a'rabu. Wa hadhihi al-ibaratul madhkuratu 'anil Imam Syafi'i ma'thuratu wa rubbamas tusniya min hadhi suwar minha sukutul bikri id nun mu'tabar kadza sukutul mudda'a alaihi an yaminuhu utanakulan fa'laman. Wa ba'du ahli zimmatin haitsu naqad fa'ah duman yaskutu aidhonin taqad. Ilam ngarono sapa sira hudita muga-muga pinaringan pituduh sira anahu ing temen setuhune kelakuan iku layung sabu ora den bangsaaken lisakitin keduwene wong kang meneng utawa wong kang meneng apa kaulun pengucap kama kaya keterangan kot a'robu kang teman-teman padha mertelaaken sapa ulama ing man. Wa hadhil ibaratu taiki ibarah al-madhkuratu kang wis den tutur apa hadhil ibarah anil imam saking Imam Asy-Syafi'i kang bangsa Syafi'i madhabi. Anil Imam Syafi'i saking Imam Asy-Syafi'i iku maksuratun den nukil iku maksuratun den nukil apa hadhil ibarah wa rubbama stusnya lan ing terkadang den jabaaken min hadhi saking iki al-ibarah apa suarun pira-pira rupa utawa pira-pira conto minha iku setengah saking suar sukutul bikri utai menenge
perawan. Idnun utawi sukutul bikr iku izin. Muktabarun kang den wilang-wilang apa izin. Kadha kaya mengkene istighfar sukutul mudda'a utawi menengi wong kang den dakwa sapa alaihi al. An yaminihi saking supatane mudda'a alaih. Udaden iku udaden wilang-wilang nukulan ing nyegah supata. Faklaman mongko ngawurana temen sapa sira. Wa ba'du ahli dhimmatin utawi setengahe wa ba'du ahli dhimmatin utawi setengah kafir ahli tanggungan iku haitsu naqadha ing dalem sekiraning rusak sapa ba'du ahli dhimmah fa'ahduman mongko utawi janjine wong yaskutu kang meneng sapa man aidon halih malih iku intaqadha dadi rusak apa ahdu. Qalu sukutul fikri ilakhir. Sukutu ha utawi menengi al fikr indal istinadzani ing dalem nalikane amr izin fi nikahi ing dalem nikah iku idnun izin lil abi keduwene bapak wal jati lan mbah qot'an kelawan mesti walisa iril asobati lan keduwene sekerine pira-pira waris asobah wal hakim lan hakim fil asohi ing dalem kol kang luweh sahih. Qalu yaminihi ba'da ardhiha tegese ing dalem sawuse mentokaken yamin alaihi ing atase al mudda'a alaih. Qauluhu udda nakulan faturaddu mongko tegese mongko den tolak apa al yamin alal mudda'i ing atase wong kang dakwa. Qalu khaitsu naqadha bikitalin tegese kelawan den pateni bikitalin tegese kelawan pinaten masalan upamane minal bali saking setengah minhum saking ahli dhimmah. Qalu yaskutu lam yungkir tegese ora ingkar sapa mayaskut biqaulin kelawan qol wala fi'lin lan ora ingkar kelawan penggawe. Al-qaidatu tsaminata asyara layung sabulisa kitin qaulun. Kaidah yang ke-18 itu layung sabu lisakitin qaulun. Jadi diamna seseorang itu tidak dianggap sebagai sebuah qaul atau sebuah pendapat dalam hal hukum. Nah, falihadza law sakata at-thayyibu indal isti'dzani lam yakum maqamal idzni qat'an. Nah, karena itu diamna seorang janda. Jadi enek perempuan yang sudah menjanda, kemudian ada seseorang yang melamar, ternyata dia kok diam, tidak memberikan jawaban, maka diamnya janda tersebut lam yakum maqamal idzni qat'an. Diamnya janda itu tidak menjadi sebuah tidak menduduki izin bagi perempuan tersebut. Jadi ora mesti nek meneng terus kemudian itu merupakan izin. Berarti tak tampa lamarane, itu tidak. I'lam hudita annahu la yungsabu li sakitin qaulun kama qad a'rabu hadhihi al-ibaratul madhkuratu anil imam Syafi'i ma'thuratu wa rubbama istusniya min hadhi suwar minha sukutul fikri idnun mu'tabar kadza sukutul mudda'a alaihi an yaminihi utanukulan fa'laman. Ketahuilah, semoga engkau mendapatkan petunjuk bahwasannya tidak bisa dinisbatkan sebagai sebuah qaul bagi seseorang yang diam, sebagaimana keterangan yang disampaikan oleh para ulama. Nah, hadhil ibarat yang disampaikan ini dinukil dari Imam Syafi'i. Terkadang ada yang dikecualikan, waru pemastusnya min hadhi suar. Terkadang ada sesuatu yang dikecualikan dari kaidah layung sabulisa kitin qaulun ini. Ada beberapa hal yang dikecualikan, termasuk diantaranya adalah sukutul bikri, diamnya seorang gadis, seorang wanita yang belum pernah menikah,
kemudian dia dilamar, kok menengahi, maka idznun muktabar. Ini dianggap sebagai sebuah izin, artinya dia menerima. Begitu juga diamnya seorang mudda'a alaih, diamnya seorang yang terdakwa atas sumpah dari seorang yang mendakwa, maka ini dianggap sebagai nyegah supoto, sebagai tidak penolakan terhadap sumpah. Maka kita diharapkan untuk mengetahui itu. Wa ba'du ahli dhimmatin haitsu naqad fa'ahdu man yaskutu aidonin qad aidonin taqad. Sebagian di antara ahli kafir dhimmi itu sekiranya mereka merusak terhadap sebuah hukum, terhadap janji, maka janji mereka yang diam itu juga turut serta rusak. Kalau sukutul bikri ila akhir, sukutuha indal istidhani fin nikah idznun lil abi wal jati qat'an wa lisairil asobati wal hakimi fil asah. Diamnya seorang gadis yang belum pernah menikah ketika dilamar, dimintai izin, gelem pondak nikah sama saya, maka itu merupakan iznun lil ab, itu merupakan izin, tanda bahwa gadis itu menerima, memberikan izin kepada seorang ayah, kakek, juga kepada waris asobahnya ataupun seorang hakim. Jadi mutlak menurut qaul yang sahih. Jadi ini termasuk istisna atau sesuatu yang dikecualikan dari kaidah sukutul layung sabu lisakitin qaulun. Ini sesuatu hal yang dikecualikan. Qaulu yaminihi ai bada ardihi alaihi, maksudnya setelah mudda'i itu kemudian menunjukkan sumpahnya, kok ternyata mudda' alaih itu diam, maka yaitu dianggap itu sebagai uddanukulan faturaddu alal mudda'i, itu sebagai sebuah penolakan terhadap sumpah yang dilakukan oleh seorang pendakwa. Qaulu haitsu naqadha bikitalin masalan minal ba'di minhum, misalkan ada sebuah janji antara kafir dhimmi dengan orang muslim bahwa mereka akan saling membantu, mereka tidak akan saling menyerang, mereka tidak akan saling menyakiti misalkan. Nah, kok kemudian ada sebagian di antara kafir dhimmi yang kemudian berperang dalam arti menyerang orang muslim, kemudian yang tidak menyerang mereka diam, ya, maka mereka dianggap sebagai podo karo mereka, artinya fa'ahdu man yaskut aidun intaqadha. Janji mereka itu pun rusak gara-gara sebagian yang mereka dilakukan oleh sebagian di antara mereka. Qalu yaskutu ay lam yungkir biqaulin wala fi'lin, maksudnya adalah diamnya mereka itu mereka tidak mengingkari dengan ucapan ataupun dengan perbuatan yang mereka ini mekur meneng. Jadi ketika ada sebuah kesalahan, misalnya ada seorang yang melakukan kesalahan, nah kita yang tahu kok diam, maka boleh jadi diam kita ini kemudian dianggap sebagai sebuah pembenaran terhadap perilaku yang dilakukan oleh seseorang itu. Maka kalau kita tahu bahwa ada sebuah kesalahan, sampaikan bahwa itu salah. Ya, sampaikan bahwa itu salah. Qulil haqqo walau kana murran. Tetapi tentu dengan cara-cara yang baik, dengan cara-cara yang tepat. Walau ra'a mamlukahu yutlifu ma li ghairihi yatmanu bisum tifhama wa haitsuma sakatal muhrimu ala halki halalin fafadahu nukila. Walau ra'alan lamun weruh sapa sayyid mamlukahu ing budak utawa ing amate sayyid, yutlifu kalih ngrusakaken sapa mamlukah ma ing barang
li ghairihi kang tetep keduwe liyane, mamluk, yutmanu mongko den tempuhi sapa sayyid bisumti kelawan menengi sayyid. Ifham paham sapa sira. Wa haitsu sakatalan ing dalem sekirane meneng sapa al muhrimu wong kang ihram ala halki halalin ing atase nyukuri wong kang halal. Nyukuri yang ini ngetok rambut nyukuri. Fafadahu mongko utawi tebusane halki halal tebusane muhrim iku nukil apa fadahu. Kalau walau ro'a ai abdahu tegese kawulane sayyid yutlifu hale rusak sapa mamluk ma ing barang utawa abdah yutlifu hale rusak sapa abdah ma ing barang malan ing bondo li ghairi keduwe liyane sayyid wasakatalan meneng sapa sayyid anhu saking abdi dhaminahu mongko nempuhi sapa sayyid ing mal. Kalau wahai tsuma sakata ila akhir. Sakata tegese meneng sapa al muhrimu wong kang ihram ala halki halalin ing atase nyukure wong kang halal. Ala halki halalin ing atase nyukure wong kang halal li roksihi maring sirae muhrim. Ma'al kudrati sartane kuwasa alaman ihi ing atase nyegah halal. Lazimat hu mongko wajib ing muhrim apa al fidyah bayar fidyah alal asohi ing atase kol kang luweh sokeh li ana sya'ra krana temen setuhune rambut fiyadi ing dalam iku fiyadi ing dalam kekuasaane muhrim iku bimangzilatil wadiati tetep kelawan ngenggon-ngenggoni silian fayalzamhu mongko wajib ing bondo titipan wadiah silian bondo titipan fayalzamu mongko wajib sapa muhrim apa daf'u mongko wajib ing muhrim apa daf'u muhlikatihi nolak pira-pira perkara kang ngrusakaken asyir apa daf'u muhlikatihi nolak pira-pira perkara kang ngrusakaken asyar walau ra'a mamlukahu yutlifu ma li khairihi yutmanu fi sumtif amma wa haitsu ma sakatal muhrimu ala halki halalin fafadahu nukila. Seandainya ada seorang sayyid, seorang juragan, dia mengetahui budaknya itu merusakkan harta orang lain, maka diamnya seorang sayyid yang tidak melarang budak itu untuk merusak benda yang dimiliki oleh orang lain, maka itu harus ditanggung oleh dia. Kerusakan itu yang nanggung sayyidnya itu. Nah, wa haitsu masakata al-muhrim ala halki halalin, ketika seorang yang ihram itu dia diam atas nyukure wong kang halal, maka fidyah atau tebusan, ya, maka tebusan bagi seorang muhrim itu ada qaul yang dinukil. Kalau walau ro'a ai abdahu yutlifu malan li ghairihi wa sakata anhu dhaminahu. Maksudnya adalah ketika ada seorang budak yang merusak harta orang lain, kok sayyidnya itu diam, maka sayyidnya itu atau juragannya itu dia bertanggung jawab untuk menggantinya. Kalau wahai masakata ai sakatal muhrimu ala halki halalin li ra'sihi mal qudrati ala man'ihi lazimat wal fidyatu alal asahi li anna sya'ra fi yadihi bimangzilatil wadi'ati fayalzamhu daf'u muhlikatihi. Maksudnya bagaimana? Ketika maksudnya adalah seorang yang sedang ihram dia membiarkan seorang yang halal mencukur rambutnya. Ya, mencukur rambutnya. Padahal dia qudrah, dia mampu untuk mencegahnya, maka
dia harus membayar fidyah menurut kaul yang sahih. Jadi pas ihram tidak boleh motong rambut, itu tidak boleh. Kok kemudian ada yang memotong dan dia tahu kemudian dia hanya diam aja, ya maka dia harus membayar fidyah. Itu menurut kalau yang lebih sahih. Kenapa kok demikian? Li'anna sya'ra fi yadihi bi manzilatil wadi'ati fa yalzamuhu daf'u muhlikatihi. Karena rambut itu dalam kekuasaan seorang yang ihram, ya, itu sebagaimana harta titipan, jadi barang wadiah, ya, bondo titipan. Karena itu dia harus menjaganya, jangan sampai kemudian ada orang yang merusaknya. Wa haitsu ba'a balighan wa qad sakat an i'tirafin sahafi maqad sabat walau qara bi hadrati syaikhi wa qad sakata fa huwa mithla nutqihi yu'at. Wa haitsu ba'alan ing dalam sekirane adol sapa sahes balighan ing kawula kang balik. Wa qad sakatalan teman-teman meneng sapa wa qad sakatalan teman-teman meneng sapa balik anik tirofin saking ngakoni soha mengko sah apa pe fima ing dalam barang kota kang teman-teman tetep apa mah walau koro alan lamun maca sapa sahes bi hadrati syekh ing dalam ngarepe gurune sahes waqat bi hadrati syekh ing dalam ngarepe guru waqat sakata lan teman-teman meneng sapa asy bahwa mengko utai sukut mitlanut kihi kalih ngupamani ucapane syekh iku yu'atu den wilang-wilang apa sukut. Kalau wahai ba'a yakni ngersakaken sapa nazim lau ba'a lamun adol sapa sahes wong suwiji sapa sahsun awa-awaan abdan ing kawula balighun kan balik sapa abad wa hale utawi abad iku sakitun wong kang meneng anik tirofin saking ngakoni annahu ing temen setuhune abdan iku li sayyidi keduwene sayyid soha mengko sah apa albai'u oleh adol wala tusma'u lan ora den rungu apa dakwahu pengakuane ngabdan alal ba'i ing atase wong kang alal ba'i ing atase wong kang adol. Kalau walau koro api hadratin ay walau koro ategese lamun maca sapa sahsun awa-awaan bi hadrati syekh ing dalem ngarepe guru bahwa hale utawi syekh iku sakitun wong kang meneng yu atu mongko den wilang-wilang iku sakitun wong kang meneng sapa syekh iku yu atu mongko den wilang-wilang apa sukut misla nutkihi ing ngupamani ngucape syekh fil asah ing dalam kol kang luwih sahih. Kala dawuh sapa Imam Haramain bisyarti anna law aradu kelawan syarat temen setuhune lamuno anyar tumeka minal qari saking wong kang maca apa tashifun luput ing dalem hurufe au tahrifun utawa luput ing dalem pahame larot dahu mongko beneraken sapa syekh ing sahes larot dahu mongko beneraken sapa syekh ing sahes wa haitsu ba'a balighan wa qad sakat anik tirafin sahafi maqad sabat walau qara bi hadrati syaikhi wa qad sakata fa huwa mithla nutqihi yu'at. Ketika ada seorang yang menjual budak yang mana budak itu sudah balik dan budak itu diam tidak mengakui anik tirafin, ya, dia diam dari sebuah pengakuan tentang maka akad baiknya itu tetap sah, ya, akad baiknya itu sah. Dan seandainya ada seorang yang membaca di depan gurunya, kemudian gurunya kok diam, gurunya meneng, maka diamnya guru itu dianggap sebagai ucapan dari si guru itu. Kalau wahai ba'a, yakni lau ba'a syahsun abdan balighun wa huwa sakitun anik tirafin annahu li sayyidi
sohal bai'u wala tusma'u da'wahu 'alal bai'. Maksudnya ya, yakni maksudnya seandainya ada seseorang itu menjual budak yang sudah balik. Ada seorang yang menjual budak balik dan budak yang balik itu dia diam aja. Sakitun ani ittiraf. Dia diam, dia tidak mengakui ya. Dia diam dari pengakuan bahwa dia adalah memang betul-betul budak dari Zaid itu. Jadi meskipun si budak iki meneng, dia enggak ngakoni aku iki memang budake Pak iki misalnya, dia hanya diam aja, maka soha al bai'u, akad baiknya itu dianggap sah. Wala tusma'u da'wahu 'alal bai', dan tidak didengar pengakuan dari si budak itu tadi, ya, wala tusma'u da'wahu, dan tidak didengar pengakuan dari budak itu tadi atas orang yang menjual. Kalau walau qara'a bi hadratin, ay walau qara'a syakhsun bi hadrati syaikhi wa huwa sakitun yu'addu mithla nutqihi fil ashahi. Qala al-imam bi syarti anna law arada minal qari'i tashifun aw tahrifun la raddahu. Maksudnya adalah kalau seandainya ada seorang yang membaca di depan gurunya, kemudian gurunya itu diam, gurunya ndak bener nih, ya ndak nyalah nih, maka diamnya guru itu dianggap sebagai sebuah ucapan menurut kalau yang lebih sahih. Ini sebagaimana disampaikan oleh Imam Haramain dengan syarat bahwa seandainya ada sesuatu yang kemudian datang, ya, kalau seandainya ada kesalahan, baik kesalahan membaca, kesalahan memahami, nah mestinya seorang guru itu kan akan membenarkan. Jadi kalau dia diam, berarti dia setuju dengan bacaan murid itu. Kalau dia diam dari pemahaman yang dimiliki oleh si murid, berarti dia mengiyakan pemahaman dari si murid. Wa ba'dhum li ghairi hadhi dzakara aidan walakin laisa yahlu an-nazar. Qultu wa fiha ba'dhum qad sanafa musannafan fihi ajada wa wafa. Wa ba'dhum ta setengah ulama li ghairi hadhi kedue liyane iki mustasna iku dzakara nutur sapa ba'dhum aidan halih malih. Walakin laisa, tetapi ini ora ono apa ma dzukira, apa ma dzakarahu al ba'dhu iku yakhlu sepi apa iku yakhlu sepi apa hadhihi anadzorin saking peninggali ulama, anadzorin saking peninggali ulama. Kultu ngucap sapa ingsun wa fiha ingkol wa fiha lan ing dalem hadhil qaidah ba'dhum ta setengah ulama iku qad sonafa teman-teman nganggit sapa ba'dhum musannafan ing anggitan, musannafan ing anggitan fihi ing dalem hadhil qaidah, fihi ing dalem musannaf aja dan bagusaken sapa ba'dhum wa wafalan nuhoni qaidah sapa ba'dhum. Lalu ba'dhum yakni ngesaken sapa nazim anna minal mustasnayati ing temen setune iku setengah saking pira-pira perkara kang den jabakaken masaila utahe pira-pira masalah ukhra kang meneh apa masail wa ghaira hadhihi suwari kang saliyane iki pira-pira contoh zakaroha kang nutur ing hadhihi suwar sapa al-qadhi pengulu Jalaluddin al-Bulqini rupane Syekh Jalaluddin al-Bulqini wa ba'dhu utai setengah suwar iku fihi iku tetep ing dalem ba'duha nadharun utawi angen-angening ulama minha iku setengah saking suwar asy-syafi'u utai wong kang ngejogi rego idza bi'ari kalane den dol
apa asyiksu juse pekarangan bihadratihi ing dalem ngarepe asy-Syafi' fasakata mengko meneng sapa asy-Syafi' fayunazzalu mongko den nggonaken apa asukut mangzilatan nutqihi ing dalem panggonane ngucape asy-Syafi' fala haqqo mongko ora ana hak iku lahu tetep iku lahu keduwene asy-Syafi' fi syuf'ati ing dalem akad syuf'ah idza madha ari kalane wis kliwat ba'dal akdi ing dalem sause akad apa zaman yumkinuhu kang mungkinaken ing asy-Syafi' apa talabun fihi ing dalem ma wa ba'dhum li ghairi hadhihi dzakar aidan walakin laysa yakhlu an-nadhar qultu wa fiha ba'dhum qad sanafa musannafan fihi ajata wa wafa sebagian di antara para ulama itu menuturkan juga beliau menuturkan juga untuk selain dari hal-hal mustasnayat yang telah disebutkan di atas. Tetapi walakin laisa yakhlu an-nadhar. Tetapi apa yang mereka sebutkan itu, apa yang mereka sampaikan itu tidak sepi dari perbincangan atau perdebatan di antara para ulama. Qultu wa fiha ba'dhum. Saya mengatakan bahwa sebagian di antaranya itu dikarang. Qad sonafa, sebagian di antara mereka itu kemudian ada yang mengarang sebuah kitab musonaf ya, yang di situ dijelaskan secara bagus tentang masail yang contoh-contoh yang tadi contoh-contoh selain contoh yang ini yang sudah disebutkan. Kalau ba'dhum yakni anna minal mustasnayat masaila ukhra ghairu hadhihi suwar. Dzakaraha al-Qadhi Jalaluddin al-Bulkini wa ba'dhuha fihi nadharun minha asy-Syafi'u idza bi'a asy-syiqsu bihadratihi fasakata fayunazzalu manzilatan nutqihi fala haqqa lahu fi syuf'ati idza madha ba'dal aqdi ma yumkinuhu at-talabu fihi. Nah, maksudnya adalah bahwa sebagian di antara hal-hal yang dikecualikan itu ada banyak masalah yang lain yang tidak masuk dalam contoh-contoh yang sudah disebutkan tadi. Nah, contoh-contoh tersebut itu selain dari contoh-contoh ini ya, selain contoh-contoh yang tadi sudah disebutkan oleh Al-Qadhi Jalaluddin Al-Bulkini. Nah, sebagian di antara masalah-masalah tersebut itu ada yang kemudian diperdebatkan oleh para ulama, dibincangkan oleh para ulama fikih maksudnya. Nah, termasuk di antaranya adalah asy-Syafi'u idza bi'a asyiksu, seorang yang punya hak untuk ngejoki rego ketika kemudian sebagian pekarangan yang ada di depannya atau di sampingnya itu dijual, kemudian kok dia diem, tidak berkata apa-apa, fayunazzalu manzilatan nutqihi, maka diamnya itu dianggap sebagai sebuah pengakuan, sebagai ucapan, maka tidak ada hak bagi dia untuk menuntut syuf'ah di kemudian hari ketika hal itu sudah lewat, ketika masa untuk ininya sudah lewat. Saya kira untuk malam hari ini cukup. Insya Allah nanti akan kita lanjutkan di lain kesempatan. Semoga bermanfaat. Segala salah dan khilaf mohon maaf yang sebesar-besarnya. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq billahi taufiq wal hidayah. Wa bila Rasul sallallahu alaihi wasallam asy-syafa'ah wa tarbiyah wa min khawfi hadza zaman an-nadrah wal barakah wal karamah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.